Níl ein rud is fearna a bheith an leabhar a léamh agus éile is deacha dán eile. Tá sé tú creid, is féidir taistil gan boga ó do thulaic. Is cuimhin am mo bháthair bheith ag léamh scéaltóin ar a bhí mé an bheith agus gola an leabharlan agus a teacht ar leabhar ar scéal agus mar sin de. Tá sagan dinar bith agan iad tá tréis. Bhfuil rud a bheith ar óla sagan fin stair, tuigh amuid go tradisiún iontach sever ag an réilge scríofa. Agus gúil an réilge scríofa an teanga scríofa is sinne i dúsgrat na Eorpa. Agus tá an tamuid a tarint ar an sever sinne. Tá dóchas agam sa freisin fwy i chrohiach na gaelge agus bsílim go bhfuil ar don láidir an anis don léharacht agus don áil se hóracht go bhfuil fás agus forbert atacht bliana ní a bliana. Cefn gó sé fírhófachtach go meach lawer ar fáil de fáistí. Tá scúil deise acu a chuid mothúcháin nó chuid espéras a roiint le charactéirí agus beidir tuiscint níos leithna a fháil ar an saol. Nuair a ailtítear an leabhar agus nuair a ictar nuair a deirdaoine liom gur léis a dúirscéilem agus go bhaint siad taine bhíntachas is cinnte go n-ardaon sin nachraí. Dá meach fáil se thóirí ag scríbhneoirí na Gaeilge a feimú gan tacíocht winithe ón stáit, an cinál tacíocht a chuirint leidí oras na Gaeilge ar fáil. Bheach deacracht an. Gan fórs na Gaeilge, ní bheach an do áis, an bhealach a hins na leabhar amach in gachóit, agus ní bheach an do chlór na leabhar Gaeilge. So tá sé iontach gúil fórs na Gaeilge an. Tá pobal an aganne i Gaeilge nach bhfuil ar fáil i gcuid wa teangach í mindithe eile ar fud an dám. Tá an talan ann agus ceapan go sé iontach go dtugann fórs na Gaeilge tacaíochtta sin go mbeadh sé acu.